Bismillahirrahmanirrahim. Hadis nomor 51. Idza ata nalikane paring ka ing sira. Kalau ata artinya memberi, kalau ata artinya datang atau mendatangi. Idza ata ing dalam nalikane paring ka ing sira Allahu sinten Allah malan ing bondo falyura mongko becik ditinggalake atharu nikmatillahi apa labete nikmate Allah alaika ing atase sira wa karomat hilan kelomanane Allah. Rawahu al-Hakim an walidi Abil Ahwas. Hadis ini menjelaskan tentang tahadus bin nikmah, yaitu apabila seseorang mendapatkan nikmat berupa harta, maka kita perlu bersyukur. Dalam artian ikrar bil qalbi terlebih dahulu, kemudian kita disuruh untuk berbagi terhadap orang lain sebagai bentuk kita mensyukuri nikmat yang telah diberikan Allah. Kita berbagi dengan para tetangga, dengan kerabat, atau dengan orang-orang yang membutuhkannya. Dan juga tidak hanya memberikan harta tadi kepada orang lain, seseorang pun juga harus menampakkan diri bahwa dirinya itu telah mendapatkan kenikmatan dari Allah. Semisal seseorang mendapatkan uang banyak, bisa untuk membeli pakaian yang layak, yang lebih bagus, maka harus jangan sampai mendapatkan harta banyak tapi pakaiannya compang-camping. Itu menurut sebagian ulama bahkan wajib. Orang bisa membeli pakaian bermerek, kok membeli pakaian yang yang murahan, itu malah kurang baik. Jadi menurut sebagian ulama seperti itu. Orang bisa membeli mobil, kok malah dia lebih memilih untuk membeli sepeda. Itu menurut sebagian ulama pun juga sama. Jadi ada beberapa kaul yang mengatakan seperti itu, tapi tidak lepas dari pendapat kaul yang lainnya bahwa yang demikian ini tergantung pilihan. Kalau memang seseorang memilih untuk wirai, ya monggo, hidup sederhana. Tapi kalau memang orang ingin menampakkan atau tahadus bin nikmah, maka silahkan, itu nggak masalah. Kita bisa melihat contoh-contoh tersebut kepada sebagian ulama-ulama kita. Ulama-ulama kita ada yang dalam berpakaian terkesan biasa, ada yang menggunakan jubah, memakai sorban. Nah, itu adalah bagaimana beliau-beliau mensikapi tentang hadis ini. Jadi walhasil masalah tahadus bin nikmah yang paling utama yaitu jangan sampai kita tidak berbagi terhadap orang lain. Itu yang paling pokok. Urusan orang tersebut membelikan barang yang lebih mewah untuk dipakai sebagai bentuk rasa syukur terhadap Allah, itu pilihan masing-masing. Wallahu a'lam. Hadis 52. Idza ataitum ing dalam nalikane nglakoni sira kabeh as-sholata ing salat fa alaikum mongko netepono sira kabeh bis sakinati kelawan anteng. Fama mongko utawi rakaat adraktum kang menangi sapa sira kabeh fasallu mongko padha melu salat sira kabeh. Wama utawi rakaat fatakang pot apa makum ing sira kabeh faatimu mongko nyempurnakno sira kabeh. Rawahu asy-Syaikhan. Hadis ini menjelaskan tentang ketika kalian semua hendak pergi ke masjid untuk melakukan sholat jamaah, maka ketika perjalanan menuju masjid tersebut disunahkan untuk berjalan atau mengendarai kendaraan dengan tidak terburu-buru. Jadi santai, melakukan perjalanannya santai, nggak usah sambil larian. Ini hukumnya sunnah. Berbeda dengan ayat yang ada di Al-Quran pada surat Al-Jum'ah itu yang berbunyi ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah. Jadi tidak ada kontradiksi sebenarnya. Kalau dalam ayat Quran tadi itu menjelaskan tentang ketika
seruan adzan Jumat telah dikumandangkan, maka tinggalkanlah segala aktivitas. Ini baru permulaan. Kalau hadis ini menjelaskan tentang kronologi keluarnya orang dari rumah untuk menuju ke masjid tersebut. Jadi disunahkan santai ya, jalannya santai. Tapi yang dimaksud santai di sini tidak terus jalannya lambat banget ya, enggak ya, jalan pada umumnya. Agar nanti ketika sholat nafasnya tidak enggos-enggosan. Jadi ini mendapatkan kemurahan. Jadi fama adraktum fasallu wa fatakum fa'atimu. Alhamdulillah kalau kita sampai di masjid masih mendapati rakaat imam masih utuh, alhamdulillah. Tapi kalau kita sudah tertinggal 1 rakaat, 2 rakaat, ya sudah kita sempurnakan sendiri sisanya. Hadis nomor 53. Idza ahabba ing dalem nalikane demen Allahu sinten Allah abdan ing kawula ibtala mongko aweh coba sinten Allahu ing abad liyasma'a supaya midhangetake sinten Allah tadarruahu ing DP-DP-ne al-abad. Rawahu al-Baihaqi an Abi Hurairah. Ketika Allah mencintai seorang hamba, ada kalanya justru Allah memberikan cobaan terhadap dirinya. Tentunya dengan berbagai macam cobaan, bisa dengan cobaan harta, bisa dengan cobaan kesehatan, bisa dengan cobaan musibah dan lain-lain. Agar apa? Agar hamba tadi mau berdoa meminta kepada Allah. Jadi itu adalah wujud kasih sayang terhadap Allah. Jadi walhasil semua cobaan yang menimpa kita itu kita harus ambil hikmahnya. Hikmahnya apa yang paling penting? Yaitu kita sadar diri bahwa kita adalah makhluk yang memang butuh terhadap Allah. Hadis nomor 54. Idza ahsana ing dalem nalikane gawe bagus. Ar-rajulu sapa wong lanang as-sholata ing salat fa atamma mongko nuli nyempurnakno sapa ar-rajul ruku'aha ing ruku'ane salat wa sujudan sujudane salat. Qalat mongko ngucap as-sholatu apa salat hafiza oleh ngucap hafiza mugi-mugi ngreksa ka ing sira Allahu sinten Allah kama hafidta kaya oleh jaga sapa sira ni ing ingsun. Faturfa mongko di unggahno apa salat, yakni diterima. Wa idza sa'alan ing dalem nalikane gawe elek sapa rajul as-sholata ing salat falam yutimma gambarane gawe elek salat mongko ora nyempurnakno sapa rajul ruku'aha ing ruku'i salat wa sujudalan sujudi salat qalat mongko ngucap as-salat apa salat oleh ngucap doya mugi-mugi nyak-nyakno ka ing sira Allah sinan Allah kama doya'ta kaya oleh nyak-nyakno sapa sira ni ing ingsun fatulaf mongko dilempit apa salat kama yulafu kaya oleh dilempit as-saubu apa pakaian al-khalaqu kang rusak fayudrab mongko dipukul lebih kelawan salat wajihu apa raine wong raine rajul. Rawahu at-Tayalisi an Ubadah ibn Samit. Ketika seseorang melakukan sholat dengan baik dengan cara menyempurnakan rukun-rukunnya seperti rukuk sujudnya, maka sholat akan berkata kepada dia mendoakan semoga Allah menjaga engkau seperti halnya engkau menjagaku atau merawatku, karena sholat itu seperti halnya merawat sesuatu. Kalau dirawat dengan baik, dijaga dengan baik, maka sholat pun akan mendoakan yang baik. Tapi sebaliknya kalau sholatnya itu sembarangan, rukunnya tidak terpenuhi, sujud rukuknya tidak tumakninah, maka sholat pun akan mendoakan yang buruk. Semoga Allah menyia-nyiakan engkau seperti halnya engkau menyia-nyiakan saya. Kemudian sholat orang yang menyia-nyiakan tersebut dilaporkan kepada Allah dengan cara dilipat seperti halnya baju-baju yang telah robek, kemudian fayutraku biha, kemudian dipukulkan
kepada seorang tersebut sebagai bentuk balasan karena telah menyia-nyiakan sholat. Hadis 55. Idza azana ing dalem nalikane azan al muadzinu sapa wong kang tukang azan yaumal jumuati ing dalem dina Jumat harum mongko haram al amalu apa kerja. Rawahu ad-Dilami. Ketika seseorang muadzin pada azan Jumat telah memandangkan azannya, yang dimaksud azan di sini yaitu azan Jumat yang kedua, maka haram melakukan segala aktivitas seperti jual beli atau transaksi yang lainnya. Hadis ini menjelaskan makna keharaman jual beli, bukan masalah sah tidaknya akad. Kalau akadnya tetap sah tapi haram. Terus di sini ada keterangan bahwa menurut Imam Al-Hafni beliau berkata waqad warada anna kulla muamalatin ba'da adzani ay waqtin kana la barakata fihi. Barang siapa yang melakukan muamalah setelah adanya azan dikumandangkan, baik dalam waktu apapun, dalam waktu sholat Jumat atau sholat maktubah yang lainnya, maka tidak ada keberkahan di dalamnya. Hadis 56. Idza ataita ing dalem nalikane nekani sapa sira matja'aka ing panggonan turu sira fatawaddu mongko becik wudu sira wudu aka kelawan kaya oleh wudu sira li sholati krana kanggo salat sumat taji'a mongko nuli turu miring sapa sira ala syikika ing atase separo awak sira al aimani kang tengen sumakul mongko nuli ndonga sapa sira rupane donga Allahumma aslamtu wajhiya ila akhirih. Allahumma do Allah aslamtu masrahke sapa ingsun wajhi ing awak ingsun ilaika maring panjenengan wa fawwadtu lan masrahke sapa ingsun amri ing urusan ingsun ilaika maring sira wal jatulan bali sapa ingsun utawa ngungsi sapa ingsun zuhri ing geger ingsun ilaika maring panjenengan raubatan krana seneng warah batan lan wedi ilaika maring sira la malja ora ana kon bali kumujud wala manjal ora ana kon slamet iku mujud mingka saking panjenengan ila ilaika kejaba maring panjenengan. Allahumma do Allah amantu iman sapa ingsun bi kitabika kelawan kitab panjenengan allazi rupane kitab anzalta kang wis nurunake sapa panjenengan wa nabi kalan iman kelawan nabi panjenengan allazi rupane nabi arsalta kang wis ngutus sapa panjenengan. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ketika seseorang mau tidur maka terlebih dahulu untuk wudu sunnah ya, seperti halnya wudu yang dia lakukan untuk sholat. Kemudian bergegas menuju kamar lalu tidur terlentang dengan posisi menghadap ke arah kiblat dan muka miring ke kanan seperti ketika orang dikubur. Kemudian berdoa Allahumma aslamtu wajhi ilaika wa fawwadtu amri dan seterusnya. Hadis 57. Idza arada nalikane ngarepake Allahu sinan Allah bi abdin kelawan kawula khairan ing kebagusan ja'ala mongko dadosake sinan Allah ginahu ing suge wong suge abad fi nafsi ing dalem awake abad wa tuqahu lan takwane abad fi qalbihi ing dalem atine abad wa idza arada lan ing dalem nalikane ngersakno utawa ngarepke sapa Allah bi abdin kelawan kawula syaron ing kealanan ja'ala mongko dadosake sinan Allah faqrahu ing rasa fikir wong bena ainaihi ing dalem antarane mripat lorone abad. Rawahu al-Hakim an Abi Hurairah. Ketika Allah ingin menjadikan seseorang hamba yang baik, Allah menjadikannya hamba yang qanaah, menerima apa adanya, lapang dada terhadap apa yang telah diberikan Allah kepada dia. Sedikit banyaknya rezeki tetap disyukuri dan menjadikan sifat takwa tertanam kuat dalam hatinya.
Tapi sebaliknya, ketika Allah menjadikan seseorang yang buruk, maka dia akan selalu terbayang-bayangi oleh rasa fakir. Dia takut kalau dia melarat. Hadis 58. Idza arada ing dalam narikane ngarepake Allahu sinan Allah bi abdin kelawan kawula khairan ing kebagusan faqah mongko mahamake sinan Allahu ing abad fitini ing dalam urusan agama wa zahada lan dadekna zuhud sinan Allahu ing abad fit dunya ing dalam dunya wa basara lan ningalake sinan Allahu ing abad uyubahu ing pira-pira aibe abad. Rawahu al-Baihaqi an Anas. Ketika Allah menghendaki seseorang menjadi baik, Allah memberikan beberapa tanda, di antaranya yaitu Allah menjadikan orang tersebut paham untuk masalah agama. Ketika dia belajar agama dipermudah oleh Allah, dan menjadikan dia zuhud ketika di dunia dan tidak dibutakan terhadap dosa atau aib yang ada pada dirinya. Hadis 59. Idza arada ing dalam nalikane ngersakno Allahu sinan Allah bi abdi kelawan kawulane Allah al khaira ing kebagusan ajala mongko nyepetake sinan Allah lahu maring abad al uqubata ing siksaan fit dunya ing dalam donya. Wa idza arada lan ing dalam nalikane ngersakake Allahu sinan Allah bi abdi kelawan kawulane Allah asyarra ing kealanan amsaka mongko ngeker sinten Allah anhu saking abad bidzambi kelawan dosane abad hatta yuwaffa singgo dibales sapa abad bihi kelawan dzambihi yaumul qiyamati ing dalem dina kiamah. Rawahu at-Tabarani an Ammar ibn Yasir. Salah satu tanda Allah menginginkan seseorang menjadi baik, Allah mempercepat siksaan seseorang tersebut ketika masih hidup. Jadi semasa hidupnya dia sudah diberikan cobaan oleh Allah sebagai bentuk untuk membalas atas dosa-dosa yang telah diperbuat. Jadi nanti di akhirat sudah tidak mendapatkan lagi. Tetapi ketika Allah menghendaki seseorang dengan keburukan, maka dosa-dosanya tidak akan dibalaskan ketika dia masih hidup, tapi nanti ketika orang tersebut sudah ada di akhirat. Pada hari kiamat, maka dosa-dosa orang tersebut akan nampak lagi, dan balasan di akhirat akan lebih berkali lipat-lipat dibanding yang ada di dunia. Hadis 60. Idza arada ing dalam nalikane ngersakno Allahu sinan Allah bi abdihi kelawan kawulane Allah khairan ing kebagusan fataha mongko buka sinan Allah lahu maring wong kufla qalbihi ing tutupe atine wong wa ja'ala lan dadekake sing Allah fihi ing dalem qalbihi al yaqina ing sifat yakin wasidqa lan jujur wa ja'ala lan dadekake sing Allah qalbahu ing atine wong wa iyan ingkang reksa lima maring perkara salah kakang ngambah sop abad fihi ing dalem wa ja'ala lan dadekake sing Allah qalbahu ing atine abad saliman ing ati kang selamat walisan nahulan dadosake ing lisane wong sadikon ingkang jujur wa khaliqatahu lan akhlake wong mustaqimatan ingkang cicek wa ja'ala dadosake sinten Allah utunahu ing kupinge wong samiatan ingkang akeh midhangetake wa inahu lan ing mripate wong basiratan ingkang bisa ningali. Rawahu asy-Syaikh an Abi Dzarrin. Ketika Allah menghendaki seseorang menjadi baik, maka Allah akan membuka penutup yang ada pada hatinya, sehingga Allah bisa memasukkannya sebuah keyakinan dan kejujuran, dan menjadikan hatinya ini bisa menjaga apa yang dia perbuat. Kalau perbuatan yang dia lakukan benar, maka hatinya akan mengatakan benar. Kalau dia melakukan perkara yang batil, maka hatinya pun akan berontak. Dan menjadikan hati, menjadikan lisannya itu menjadi hati lisan yang jujur, dan merubah akhlaknya menjadi akhlak yang lebih lurus, akhlak yang istiqomah.
menjadikan telinganya bisa mendengar hal-hal yang positif, bisa menerima mau'izah, dan menjadikan matanya sebagai mata yang bisa melihat dengan basirah, yaitu dengan mata hati. Hadis 61. Idza arada ing dalem nalikane ngersakno Allahu sinten Allah infadza qada'ihi ing nerusno qada'i Allah wa qadari lan qadari Allah salaba mongko dedel sinten Allah zawil ukuli ing wong kang anduweni pira-pira akal ukulahum dedel ing pira-pira akale zawil ukul hatta yanfuda sehingga tumros fihim ing dalem zawil ukul qada'u apa qada'i Allah wa qadaruhu lan qadari Allah. Fa idza qada moko endal nalikane wis ngrampungake sinten Allah amrahu ing urusane Allah rodha moko baliake sinten Allah ukulahum ing pira-pira akale zabil ukul wa qatan tumibu an nadamatu apa rasa ketun rawahu adilami an Anas. Hadis menjelaskan tentang ketika Allah ingin menjatuhkan qada qadarnya terhadap siapapun orangnya yang memiliki akal yang waras, maka Allah seketika itu akan menghilangkan akalnya dulu. Dalam artian Allah menjadikan dia dalam keadaan tidak sadar. Dia tidak sadar kalau yang sedang dia hadapi atau yang sedang dia alami yaitu ternyata adalah proses terjadinya qada qadarnya Allah tanpa dia sadari. Nah, begitu Allah telah menyelesaikan qada qadarnya, sudah tertimpa kepada salah satu orang, barulah orang tersebut dibuat sadar dengan cara akalnya dikembalikan seperti sedia kala, kemudian barulah dia merasa menyesali. Seperti halnya orang yang tidak sadar bahwa yang dia lakukan ini semestinya akan berdampak buruk baginya. Nah, karena memang ini sudah digariskan dalam qada qadar Allah, maka seakan-akan seseorang tersebut dia tidak merasakan hal yang aneh ketika melakukan semisal perbuatan yang buruk. Barulah ketika seseorang tadi sudah melakukan perbuatan buruk dan Allah mengembalikan kesadarannya, maka yang terjadi adalah dia akan merasa menyesali dengan apa yang telah dia perbuat. Hadis 62. Idza aradta nalikane ngarepake sapa sira antaf ala ing yen to nglakoni sapa sira amron ing perkara fatadabbar mongko mikir-mikir sapa sira akibatahu ing akibate amr. Fa ing kana mongko lamun ana apa amr khairan iku bagus famdi mongko terusna sapa sira. Wa ing kana lamun ana apa amr syarun iku ala fantahi mongko mendho sira. Rawahu Ibnu Al-Mubarak. Hadis menjelaskan ketika engkau ingin melakukan sesuatu maka pikirkanlah dulu akibat dari perbuatanmu itu. Kalau akibatnya baik maka lakukanlah, kalau dinilai akibatnya ini buruk maka stoplah, jangan diteruskan. Hadis 63. Idza aradta nalikane ngarepno sapa sira amron ing perkara fa'alika mongko netepono sira bitu adati kelawan tenang hatta yuriya sehingga merohake ka ing sira Allahu sinten Allah minhu saking amar al makhruja ing nggon metu utawa jalan keluar. Rawahu Al-Bukhari. Artinya ketika engkau ingin melakukan sesuatu maka pertimbangkanlah secara matang-matang dulu, jangan tergesa-gesa. Harus dipikir ini baik atau buruk, dan jangan kita melakukan sesuatu sebelum kita mendapatkan solusi, yaitu berupa jalan keluar. Sehingga ketika di tengah-tengah sesuatu yang kita lakukan itu mendapatkan kebuntuan, maka kita sudah mendapatkan jalan keluarnya. Hadis 64. Idza aradta nalikane ngarepno sapa sira antal qura yen to nyebut sapa sira uyu bawa irika ing pira-pira aibe sakliyane sira
Fadhkur mongko ilingo sapa sira uyuba nafsika ing pira-pira aibe awak dhewe sira. Rawahu Ar-Rafi'i. Ketika engkau ingin menyebutkan tentang keburukan orang lain, maka terlebih dahulu kita mengaca terhadap diri kita sendiri. Apakah kita sudah benar, apakah belum. Jadi jangan kita menjustifikasi orang yang mana dalam diri kita masih terdapat aib-aib lain yang masih tersembunyi. Hadis 65. Idza aradta ing dalam nalikane ngarepno sapa sira ayyuhibba ing yen to nyenengi ka ing sira Allahu sinan Allah fabghut mongko ketingo sira ad-dunya ing donya. Wa idza aradta nalikane ngarepno sapa sira ayyuhibba ing yen to demen ka ing sira annasu sapa manungsa fama mongko te perkara kana kang ana apa ma indaka iku ing dalam sanding sira bayane ma min fuduliya saking pira-pira leluwehane donya fanbit mongko buang sira hu ing ma ilahi maring annas. Rawahu al-Khatib an Rabi'i ibn Khurash mursalan. Ketika seseorang ingin dicintai Allah, maka buanglah jauh sifat duniawi. Jadi jangan sampai kecintaan seseorang itu terhadap dunia melebihi cinta terhadap Allah, sehingga cinta dunia ini bisa membutakan hati sehingga jauh dari mengharap rahmatnya Allah. Tapi sebaliknya, jika engkau ingin dicintai manusia, maka apa yang engkau miliki sekarang, maka berbagilah kepada mereka. Cara istilahnya wong Jawa, wong iku kalah nek di pangku. Jadi al-ihsan abdul ihsan. Manusia adalah budaknya kebaikan. Jika engkau kepengen manusia lain baik terhadap kamu, maka berbuat baiklah kamu terhadap manusia. Hadis 66. Idza staiqadha ing dalem nalikane tangi turu ar-rajulu sapa wong lanang minal laili saking wengi wa iqadha lan nangekno sapa ar-rajul ahlahu ing keluargane rajul yakni istrine wa shallaya lan salat sapa ar-rajul wa ahlahu rakaataini kelawan rong rakaat kutiba mongko ditulis sapa karone minaz zakirina saking pira-pira wong kang eling Allah maring ing Allah kasiron kelawan saakeh-akeh eling wa zakirati lan dicatet ing pira-pira wong wadon kang eling maring Allah. Rawahu Ibnu Hibban an Abi Sa'id. Jika ada seseorang laki-laki tengah malam terbangun, kemudian dia membangunkan istrinya, kemudian diajak sholat minimal 2 rakaat, maka pasangan suami istri tadi akan dicatat Allah sebagai laki-laki dan perempuan yang selalu ingat terhadap Allah. Hadis 67. Idza staiqadha nalikane tangi turu ahadukum sapa salah siji sira kabeh min manani saking turune ahad falyaqul muka becik ngucap ndonga sapa ahad rupane donga alhamdulillahilladzi radda alayya ruhi wa afani ila akhirih. Alhamdulillah tawi sakabehane puji lillahi iku kagungane Allah allazi rupane zat radda kang wis balekake sapa allazi alayya ing atase ingsun balekno ruhi ing roh ingsun wa afalan paring keselamatan sapa allazi ni ing ingsun fi jasadi ing dalam awa ingsun wa azina lan ngizenake sapa allazi li maring ingsun bizikri kelawan eling maring Allah. Rawahu Ibnu As-Sunni an Abi Hurairah. Ketika di antara kalian terbangun dalam tidurnya, maka berdoalah alhamdulillahilladzi radda alayya ruhi ila akhirih, yang mana artinya segala puji bagi Allah yang telah mengembalikan kepadaku atas nyawaku.
dan memberikan kesehatan dalam tubuhku dan mengizinkanku untuk ingat kepada Allah. Hadis 68. Idza stakaita nalikane ngrasa lara sapa sira, kemudian wadul fadok mongko nyalahna sapa sira yadaka ing tangan sira haitsu tashtaki ing dalem endi panggonan kang ngrasa lara sapa sira, sumakul mongko nuli ndonga sapa sira rupane donga bismillah a'udzu biizzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu min wajai hadza. Sumarfa mongko nuli ngangkat sapa sira yadaka ing tangan sira, sum'ait mongko nuli balenono sapa sira zalika ing mengkono-mengkono donga witron kelawan ganjil. Rawahu at-Tirmidzi an Anas. Jika terdapat rasa sakit di salah satu anggota tubuh kalian, maka coba letakkan tangan kanan kalian pada tempat yang sekiranya di situ terdapat yang sakit. Misal sampean dadanya terasa sakit, maka letakkanlah tangan kanan kalian, tempelkan, kemudian berdoa bismillah a'udzu biizzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu min wajhi hadza. Kemudian diangkat, ditempelkan, berdoa lagi sampai hitungannya ganjil. Jadi minimal 3 atau 5 kali. Hadis 69. Idza asaba nalikane mekenani ahadakum ing salah siji sira kabeh musibatun apa musibah falyakul mongko becik ngucap sapa ahad donga innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma indaka ahtasibu musibati ila akhirih. Allahumma do Allah indaka iku tetep ing dalam sanding panjenengan ahtasibu milang-milang nyuwun ganjaran sapa ingsun musibati ing musibah ingsun. Fajur mongko mugi ganjar panjenengani ing ingsun fiha ing dalam musibah. Wa abdilan mugi gantos panjenengani ing ingsun biha sebab musibah khairan ing kebagusan minha tinimbang musibah kang terjadi. Rawahu Ibnu Majah an Nabi sallallahu. Ketika seseorang ditimpa musibah maka disunahkan mengucap tarjih innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kemudian berdoa Allahumma indaka ahtasibu musibati fa'jurni fiha wa abnil biha khairan. Ya Allah, dengan adanya musibah ini saya memohon agar musibah ini bisa Engkau jadikan sebagai ladang pahalaku dan semoga Engkau menggantinya dengan yang lebih baik. Maksudnya gitu. Hadis 70. Idza asbahtum ing dalem nalikane isu-isuan sira kabeh faqulu mongko padha ndonga sira kabeh. Rupane donga Allahumma asbahna wa bika amsayna ila akhirih. Allahumma do Allah asbahna wis isu-isuan sapa kita wa bika lan kelawan panjenengan amsayna sore manjing sore sapa kita wa bika lan panjenengan nahya gesang sapa kita wa bika lan kelawan panjenengan namutu bakal mati sapa kita wa ilaika lan dumateng panjenengan al-masir utawi nggon bali. Rawahu Ibnu Majah an Abi Hurairah. Doa ketika masuk waktu pagi yaitu Allahumma asbahna wa bika amsayna ila akhirih. Hadis 71. Idza waja'ta nalikane mapan turu sapa sira fakul mongko ndonga sira ucapane donga bismillah a'udzu bikalimatillah ila akhirih. Bismillah kelawan nyebut asma Allah. A'udzu nuwun pangareksa sapa ingsun bikalimatillah kelawan pira-pira kalimat Allah atamat kang sempurna min ghadabi saking pendune Allah wa iqabi lan siksane Allah wa min syarri ibadi lan saking kealanane pira-pira kawulane Allah wa min hamazati syayatin lan saking pira-pira pengridune setan wa ayahduru lan saking yen to oleh nekani sapa setan ni ing ingsun. Rawahu Abu Nasr As-Sanjari an Umar. Ketika seseorang hendak tidur maka berdoalah bismillah a'udzu bikalimatillah ila akhirih, yang mana artinya dengan menyebut asma Allah saya berlindung menggunakan kalimat-kalimat Allah dari segala bentuk